Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat teman-teman semua. Kali ini saya akan mencoba untuk merenovasi atau membetulkan mesin semprot pertanian merek Cosmek. Keluhannya ini mesin normal, tapi kalau dipakai mendadak mati atau tidak kuat menarik beban. Kemungkinan ini mesin hilang kompresi atau di bagian piston sehernya sudah mulai aus, atau bisa juga kemungkinan bagian rolisnya sudah mulai seret. Jadi kita akan langsung saja membongkarnya, kita cek. Saya sarankan untuk menggantinya satu set seher sama stang sehernya harus diganti.